Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa ummuhu ibune Kanjeng Nabi ayaman mau pirang-pirang dina. Terus ibunya sendiri menyusui Nabi hanya hitungan hari. Suma arduat mengko nuli nyusui hu ing Kanjeng Nabi sapa Suwaibah al-Aslamiyatu kang bangsa marga Aslamiyah. Allah tirupani Suwaibah a'taqoha kang merdekakno ha ing Suwaibah sapa Abu Lahab bin sapa Abu Lahab. Hina wafat nalikane ngabari sapa Suwaibah hu ing Abalah bin inda miladihi nalikane lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi busyrahu kelawan ngekei berita miladin Nabi. Terus baiknya Abu Lahab secara spontan ketika diberitahu ponakane lahir niku langsung merdekano Suwaibah napa al-Aslamiyah dengan tujuan ben saged ngrumat Kanjeng Nabi. Jadi kamane pekerjaan yang di Abi Lahabin dihentikan sama sekali, dibebasno kan ngitmai Aminah mergo gadah bayi sing berupa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ardu'athu mongko nyusui sapa Suwaibah hu ing Kanjeng Nabi. Fa ardu'at mongko nyusui sapa Suwaibah hu ing Kanjeng Nabi ma'abniha semertane putrane Suwaibah rupane Masruhin Masruh wa Abi Salamah lan Abi Salamah. Lawaya utai Suwaibah bi iklan Nabi ku hafiyatun banget sayangi. Wa ardu'at lan nyusui sapa Suwaibah qablahu ing sedurunge Kanjeng Nabi. Nyusui Hamzata ing Sayyid Hamzah alladzi rupane Hamzah humida kang den puji fi nusratid-dini ing dalem nulungi agama Islam apa surahu apa amale Sayyid Hamzah. Terus intine Kanjeng Nabi niku dulur rodoke Hamzah. Jadi Hamzah iku pamane Nabi sekaligus dulur napa? Rodoke Kanjeng Nabi. Mulane wonten cerita ketika Fathu Mekah, ya ketika Fathu napa? Mekah niku putrine Said Hamzah itu tersandra di Mekah. Bareng tersandra di Mekah, bareng Fathu Mekah marani Kanjeng Nabi. Berarti sakjane putrine Hamzah mbek Nabi misanan nggih. Eling-eling ya putrine Hamzah mbek Kanjeng Nabi iku misanan mergo Muhammad bin Abdullah. Putrine Nabi putrine Hamzah binti Hamzah. Berarti mbek Nabi napa? Misanan. Sakjane kan sah nikah, mergi misanan niku pun ajnabiyah napa? Ajnabiyah. Tapi ketika beberapa orang usul supaya dinikahi Nabi ngendikan innaha labnatu akhi minar radha'ah napa? Innaha labnatu akhi minar radha'ah. Dadi nak nganggo status misanan niku halal dinikah, tapi akhire putrine Hamzah ku minangka pernah ponakan mbek Nabi atas nama napa? Radha'ah. Niku mergo padha-padha Hamzah nate disusui sinten Suwaibah. Iku jenenge apa? Wa ardu'at qablahu Hamzatal ladzi humida fi nusratid-dini surah. Dadi warduat lan nyusui sapa Suwaibah qablahu sedurunge Nabi nyusui Hamzata ing Hamzah alladzi kang humida kang den puji fi nusratid-dini ing dalem nulungi agama apa surahu apa tindak lampahe Hamzah. Terus kunane kuno nu biasa nggih paman saumur mbek ponakan niku mungkin nggih wae biasane niku paman sangka ibu mbok enom utawa paman ruju. Pemene wong Arab rata-rata garwane kan 4. Nak paman sangka mbok enom kan jek bocah. Paham nggih? Kadang saumur mbek ponakan. Kadang kan misale kados putrane Mbah Mun sing saking Bunyai Mastia niku kan rujune kadang sami mbek putrane Gus Subab sing mbarep napa? Berarti paman mbek ponakan saumur. Jadi kaya aja iskal maksudnya Hamzah ku pamane Nabi kok periode disusuinya unda-undi mek Kanjeng Nabi itu mungkin paham nggih padahal Hamzah napa paman jenenge apa wa arduat qablahu Hamzatal ladzi humida fi nusratid-dini wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yab'atsu iku kirim sapa Nabi ilaiha maring Suwaibah minal Madinati saking kota Madinah bisi latin kelawan sambung rahim. Mesti sering Nabi memberi hadiah wa kiswatin dan pakaian. Ia kang utawi kiswah biha kelawan Suwaibah khariyatun iku banget pantese. Artinya ketika Nabi pun teng Madinah uripe mapan
Ya saya ulang lagi ketika Nabi di Madinah uripe mapan segalanya lebih-lebih iku sering ngirim paket kan tumeka ad-doriha ing kuburan wawaro lan wis nutupi dorihu ing iki haikalah. Terus gampangane Kanjeng Nabi ngirimi hadiah kangge Suwaibah sampai Suwaibah kapundhut nggih bahasa balawe napa ila an aurada haikalaha raidul manunid doriha wawaro sampai jasad Suwaibah dikalahkan oleh kematian dan dikuburkan. Nah, tentu nek dikubur jenenge wawaroh lan nutupi apa dori. Bahasa lainnya kuburan apa ad-dori napa? Jadi menane teng beberapa makome ulama disebut dori fulan. Manane pengganti kata qabru fulan. Ya eling-eling di antara bahasa Arab qabrun apa dori. Ya. Wawaroh lan nutupi apa dori hu ing haikalah ya karuan. Kila den dawono pengene. Utawi Suwaibah iku ala dini kaumiha ing atase agamane kaume Suwaibah rupane alfiatil jahiliyati yaiku faham utawa agama jahiliyah. Sebagian pendapat mengatakan Suwaibah itu sampai mati sampai kabundut masih beragama alfiatil jahiliyah. Tapi wakilalan tindawono apa ngene wakilalan tindawono apa ngene niki napa naibul fa'ile saking jumlah napa naibul fa'ile saking napa jumlah dadi aslamat iku jumlah fi'il fa'il dados naibul fa'ile napa qila. Dadi nek maca ngene waqila lan didawono apa ngene. Aslamat Islam sapa Suwaibah dados karena tadi kalau Suwaibah itu tidak Islam, itu artinya apa? Ada bagian dari tubuh Suwaibah yaitu susunya apa? Suwaibah yang mengalir deras ke jasadnya Nabi. Nah, itu enggak boleh dalam perasaan kita, dalam perasaan ahli sunnah wal jamaah. Artinya biar semua yang menjadi fisiknya Nabi itu dari seorang muslimah. Makanya kita ngikuti kaul yang wakilah aslamat. Napa wakilah aslamat? Karena apa? Dengan Suwaibah Islam artinya apa? Nabi sebagian tubuhnya Nabi kan cara zahir kan terbentuk dari susunya Suwaibah. Mulane kita ngikuti kaul sing wakilah aslamat napa wakilah aslamat. Nah kalau sampean tanya, lalu sebelum Nabi jadi Nabi kan belum bisa dikatakan Islam. Lah itu tidak masalah. Berarti masih alal fitratis salimah, napa? Alal fitratis salimah. Beberapa orang itu masih mengikuti fitrah Nabi Ibrahim meskipun belum datang Islam. Lane Abdul Muthalib gak ada tradisi napa tawaf, paham nggih? Gak ada tradisi mengkhitani Kanjeng Nabi. Berarti ana baqiyatun min millati napa Ibrahim. Nah, Suwaibah juga gitu, iso wae gak ada baqiyah sangka tradisi millati napa Ibrahim. Nah, setelah Nabi dados Nabi piyambake Islam. Wakila napa aslamat. Nah, kita tentu ngikuti kaul sing wakila napa aslamat karena itu secara nurani lebih gampang. Karena kita ndak ingin ada susu min kafirotin dari orang kafir mengalir ke tubuh Kanjeng Nabi. Paham nggih? Dadi kita ngikuti kaul sing napa wakila aslamat. Asbatan netepno al khilafah ing khilaf. Asbatan netepno al khilafah ing khilaf sapa Ibnu Mandah sapa Ibnu Mandah wa hakalan cerita sapa Ibnu Mandah ing khilaf. Pun titik. Dados sing nate nyusui Nabi satu ibunya nggih tapi hanya beberapa hari terus kemudian Suwaibah al-Aslamiyah. Paham nggih? Terus yang menyusui ketika Sumar Tuat mongko nuli nyusui ing Kanjeng Nabi sapa al-fatatu canom rupane Halimatus Sa'diyah Halimah Sa'diyah. Ini yang paling populer akhirnya yang paling populer murdi ay Nabi Halimah As-Sa'diyah. Sajane niku penyusu ketiga napa? Karena pertama siapa? Ibunya sendiri, terus Suwaibah napa? Al-Aslamiyah, ketiga Halimah Sa'diyah. Wa kana lan ana sapa wa kana qatradda. Wa kana lan ana apa sa'anu satu fakta. Wa kana ayyisa'nu. Wa kana lan ana apa kelakuan iku ngene iku qatradda. Dadi kados wingi kula nerangkan nggih. Domir sa'an adalah domir al-mufassar bi jumlatin ba'dahu. Dadi wa kana lan ana apa sa'an ayil amrul waqi' kejadiannya begini ku ngene qatradda kullu minal qaumi satyaha li faqriha wa aba. Fakta yang terjadi adalah Halimah adalah orang yang menawarkan jasa menyusui kemudian karena dia fakir ditolak suku-suku Quraisy. Karena kalau penyusu itu fakir kan kurang gizi. Kalau kurang gizi susunya kurang baik. Nah itu sehingga Halimah itu menawarkan jasa menyusui di Quraisy itu ditolak. Jenenge apa wa kana qatradda
kullum minal qaumi satyaha li faqriha wa abah. Wa kana lan ana apa saan iku kotroda teman-teman nolak sapa kulun saben-saben suwiji minal qaumi sanging kaum satyaha ing susuane Halimah li faqriha krana fakire Halimah. Wa aba lan moh sapa kulun minal qaumi wa aba lan moh sapa kulun minal qaumi ngemoi hu ing satyaha. Tapi sausé nyusui Kanjeng Nabi fa akhsoba mongko dadi gemah ripah. Dadi makmur. Akhsob ku maknane makmur, khosoban ku maknane apa? Makmur. Fa akhsoba mongko dadi makmur. Apa aisyuha kehidupane Halimah. Ba'dal usi paceklik. Oleh makmur qoblal asyati sedurunge nganti sore. Iku baru kaya Kanjeng Nabi. Jadi ketika Sayyidah Aminah memutuskan sinten? Kanjeng Nabi disusui sinten? Halimah As-Sa'diyah pagi menyusui ndak sampai sore hidupnya sudah penuh berkah. Iki jenenge apa? Fa akhsoba aishuha ba'dal mahli qoblal asyiyah. Mahlin maknane pacekle. Dadi macane mboten mahallin tapi apa? Mahlin itu pacekle atau masa-masa sulit. Wadarro lan dadi deres apa Sadiyah. Soal kata Sadiyani terus nunnya dibuang karena mudhof ya, nunnya dibuang karena apa? Mudhof. Wadarro lan dadi napa deres apa Sadiyah apa susune Halimah biduri darin kelawan deres sing tenanan. Albana ingkang nyusui hu ing Kanjeng Nabi apa al-yaminu susu sing sisi kanan minhuma sanging Sadiyah wa albana lan menyusui apa al-akharu susu sing liya akhahu ing dulur rondoke Nabi. Terus singkat cerita ya kados teng lagune Habib Sen. Memang orang Arab gak ada tradisi kalau punya anak kecil itu tidak disusui ibunya saja tapi menyewakan orang-orang perempuan yang menyusui. Itu katanya dalam filosofi orang Quraisy supaya anaknya ndak angkuh karena ada unsur sekian dalam tubuh anak tadi ya. Tentu ada unsur Quraisy karena putrane wong napa Quraisy tapi dalam tubuhnya mengalir susu-susu dari kabilah-kabilah masyarakat biasa sehingga ada kearifan untuk berkawan dengan orang-orang apa biasa. Itu memang tradisi. Bahkan tidak sekedar menyusui disuruh bawa ke kampungnya apa. Kados Kanjeng Nabi kan akhirnya hidup di Bani Sa'din, satu kampung terbelakang yang terbelakang. Artinya terbelakang itu jauh dari hadoroh, dari kehidupan kota. Tapi bukan terbelakang moralnya, tentu Nabi dipilihkan kawasan yang moralnya bagus. Tapi secara peradaban tidak ada. Sehingga akhirnya Nabi nyuwun sewu ya angon wedhus, nggih golek kayu karena memang dididik dengan standar awam. Ini ku teng keluarga Halimatus Sa'diyah. Dadi paham nggih niku pun kados cerita-cerita teng kerajaan Jawa kan ngoten nggih. Kalau putra mahkota dititipno resi sing hidup di kampung. Akhirnya putra mahkota itu ya angon wedhus, ya golek kayu, macam-macam sehingga dia merasakan empati hidupnya orang awam, napa? Orang awam. Nanti kalau jadi raja ngerti kehidupan masyarakat. Sama ndelok film-film kuno kan ngoten nggih napa putra mahkota biasanya dipasrahkan seorang apa resi, yang resi itu berkehidupan awam napa berkehidupan awam. Ya ranti dhuwit, kadang harus iprik-iprik nyari kayu, nyari macam-macam. Nah itu Kanjeng Nabi juga ngalami gitu. Makanya Nabi nate angon wedhus. Bahkan keluarga Halimah Sa'diyah itu untuk punya uang harus ngangokno wedhus ke keluarga orang lain dapat bayaran. Nabi karena itu tradisi yang diikuti keluarga besar Halimah As-Sa'diyah. Pone napa jenenge pun ngoten. Wa asbahat lan dadi sapa Halimah As-Sa'diyah ba'dal huzali utawa sause kuru wal fakri lan sause fakir dadi iku ghoniatan dadi wong wedok sing sugih. Termasuk baru kaya nabine wa saminat lan ujug-ujug dadi lemu. Saminat itu maknane lemu apa asyarifu unta ladaiha ana ing wae Halimah wasyahu lan pira-pira wedhus. Jadi semua yang terkait Halimah, cek ontane, cek wedhuse kabeh terus makmur kabeh. Dan itu penting bagi orang Arab karena orang Arab itu hanya mendapat gizi itu dari unta-unta sing lemu. Mergo wong Arab iku gizine iku mau ngombe napa? Susu. Lane gene cerita-cerita hijrah nggih teng cerita-cerita napa? Hijrah ketika Nabi ngetem ya utawa setembe teng gene Gua Sur. Nggih, niku Asma binti Abi Bakar pura-pura angon napa? Unta. Pura-pura angon unta, mulia terlambat karena unta ini yang penyuplai susu sing diminum Rasulullah kalian Abu Bakar. Sampeyan iso bayangno kan di padang pasir enggak ada apa-apa. Gak ono banyu, gak ono apa. Dadi anggere gawa unta ngalor ngidul iku ya memang bawa minuman artinya apa? Bawa minuman iku susune napa?
unta sekaligus makanan. Jadi susune unta kan selain untuk minuman sekaligus berfungsi napa? Makanan. Makanya kalau perjalanan jauh mesti nggawa unta wedok, mergo nggawa susu akeh. Dan unta itu paling kuat minum. Nah, minum beberapa galon terus enggak minum beberapa hari. Terus susunya tetap mengalir. Lah iku dadi kehidupane wong Arab napa dadi kehidupane apa? Wong Arab. Mulane wasa minas syarifu ladaiha wasyah. Wanjabalan dadi ilang atau dadi kabuka nggih injaba lan dadi ilang atau dadi kabuka dadi tersibak anjani biya saking sisine Halimah apa kullu mulimatin apa saben-saben barang sing repot warasiatin lan pira-pira musibah. Dadi gampangane keluarga Halimah As-Sa'diyah sause ngrumat Nabi itu problem-problem kehidupan menjadi hilang sama sekali. Iku bahasa Balaghah apa wanjaba anjani biha kullu mulimatin warasiya nggih. Wator roza sa'du niki nganggo istilah-istilah Balaghah. Wator rozalan ngenam, maksudnya ngenam itu membentuk apa as-sa'du apa kebejanan. Ngenam utawa membentuk burda Aisyah ing kemule kehidupane Halimah. Alhani kang nyaman wa wasyalan menghias apa as-sa'du hu ing Aisyah. Hu ing Aisyah artinya kehidupan Halimah As-Sa'diyah setelah ngrumat Kanjeng Nabi itu bagaikan dihias, dienam, dirajut oleh semua kebahagiaan. Jadi semua kebahagiaan itu merajut ning gone kehidupane sinten Halimatus Sa'diyah. Iku bahasa Arab napa? Wa tarza sa'du burda aisyihal hani wa wasya. Jadi kalau terusno nggih termasuk hikmahe Kanjeng Nabi nate sugeng atau nate berkehidupan bersama napa Halimatus. Itu teng kitab-kitab diterangkan teng ngene Asy-Syama'il, teng kitab-kitab teng sarah-sarah termasuk kitab Syekh Nawawi. Itu diterangkan suatu saat Nabi pagi-pagi itu kesepian. Terus tanya sama ibunya, Ibu Rodok, ya Umi, saudara-saudara saya di mana? Terus dijawab, Mbak Halimah semuanya sedang mengembala apa? Kambing di hutan, di belantara. Ya kira-kira 2 atau 3 kilo. Terus dawuhe Kanjeng Nabi, ya Umi ma'an softu. Saya tidak termasuk orang yang baik, yang insof. Maksudnya insof itu menyadari. Kenapa ya waladi? Ya karena saudara-saudara saya kesulitan menggembala kambing sementara saya di rumah tinggal minum apa? Susunya. Ini ma'an softu, saya kurang fair, saya kurang bijak. Terjadi Halimah, kamu terlalu ganteng, terlalu sempurna, pasti potensi diculik. Karena dulu kan nggak ada polisi, nggak ada tentara. Jadi kalau ada orang ganteng, rawan diculik, kemudian dijadikan budak. Saya tidak akan mengizinkan kamu ikut apa? Menggembala kambing karena potensi apa? Diculik. Nah, semenjak itu Nabi yang pun ngendikan hasbiyallah wa ni'mal wakil. Jadi semenjak itu Halimah kaget karena itu kalimat pertama yang didengar tentang nilai-nilai apa religi hasbiyallah wa ni'mal wakil. Sudah saya pasti dicukupi oleh Allah. Akhirnya diberi izin untuk ikut apa menggembala. Nah, ikut menggembala ini kemudian saudara-saudaranya menyaksikan banyak keajaiban Nabi. Ada daerah yang banyak harimaunya, banyak al-wuhus hewan-hewan galak. Ternyata nemuin Nabi kirim salam. Beberapa pohon dan bebatuan kirim salam bahwa kamu ya Muhammad calon nabi. Sehingga kampung Bani Sa'din ini termasuk kampung yang awal-awal mengunjingkan kalau Muhammad ini calon nabi akhir zaman karena banyak saudaranya sing menangi napa beberapa batu, beberapa pohon napa kirim salam. Dan niku sing di nasidna terus maro ainal isahanat bisura illa ilaika wal ghamama qad adallat wal mala sallallahu alaika. Terus napa sampe nak cara istilah tiba wadhabu wal ghazalah yasyadani lakabir risalah. Terus ketika ketemu hewan dob, ketemu kidang, ketemu beberapa hewan semuanya berhenti asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah. Terus niki pelajaran bagi kita bahwa kearifan, kayak cerita-cerita rojo dulu itu bagus, baik film Cina maupun film Indonesia kan nonton gambarannya kalau putra mahkota itu kan dirawat resi yang benar-benar awam. Resi sendiri kan rata-rata kan kehidupannya awam, artinya kalau untuk tadi apa masak wae dadak golek kayu dilakukan oleh putra mahkota sehingga kalau dia jadi raja bijak karena ngalami seperti inilah. Suku Quraisy itu suku yang sangat-sangat luar biasa, termasuk didik anak-anaknya memang dititipkan orang-orang yang masih
badawah masih apa ya tadi masih orisinil apa masih orisinil. Itu termasuk Kanjeng Nabi piyambak mboten sekedar disusui Halimah memang terus dititipkan di komunitas Halimatus tadi ya memang benar-benar hidup di kampung tidak di suku apa Quraisy. Paham ya Mas? Jadi jelas gitu terus benar-benar Nabi berkehidupan ala mereka sehingga roh rasane kangelane angon wedhus macam-macam. Pun kula terusne. Wa kana sallallahu alaihi wasallam iku yasibbu lan ana sapa nabi ku yasibbu iku berkembang sapa nabi fil yaumi ing dalam sedina sabab sobi kaya perkembangane cacilek fisari ing dalam sawulan bi inayatin kelan pertolongan rabbaniyatin kang basa kepangeranan faqama mongko jumeneng salah kodame ing atase damaan lorone nabi ya ala kodame ini ya nune dibuang mergo napa mudhof teng kodame iki dadi nabi iso ngadeg fi salasin. Umumnya orang itu kan iso mlaku misalnya umur 9 bulan. Nabi cukup 3 bulan. Wa masa fi khamsin ya. Kalau cacili umumnya iso mlaku kan berapa? Mboten mlaku. Setahun atau paling cepat 9 bulan. Wa masa fi khamsin. Nabi iso tindak fi khamsin. Wa qawiyat fi tis'in. Jadi kamane Nabi mulai andan-andan iso berdiri 3 bulan nggih. Terus kuat tenan saged mlaku fi tis'in minas syuhur. Umumnya bayi kan jalan setahun, Nabi cukup pinten 9 bulan. Bi fasihin nutki kelawan wis fase ngendikane kuwahu tur sampai kuwan nutki. Jadi Nabi mboten nate belo. Dadi mulai cilik pun mboten belo. Pantes memang ya wis ajaib no jenenge bi fasihin nutki kuwah. Wasyaqqalan dedel utawa buka sapa al malakani malaikat loro sadrahu ing dadane Nabi asyarifa kang mulya. Ladaiha ana ing ngarepe Halimah. Jadi Halimah sempat kaget sekaget-kagetnya ketika melihat 2 orang sing bedel dadane Kanjeng Nabi membuka dadanya Nabi. Iku Halimah ngerti, perso dilihat dari jauh tapi cara wong Jawa iku cara wong Jawa teleleken. Maksudnya ape menghalangi serai iso wong 2 orang itu sangat ganteng, ada nurnya sehingga Halimah mau ndelok. Dan beliau nganggep niku kematiannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata wa akhraja lan ngetokno sapa al malakani min sanging Nabi alakotan ing segumpal damawiyatan kang basa geteh. Wa azala lan ngilangi sapa al malakani min sanging Nabi ngilangi khadz setoni ing jatah anane setan. Jadi senajan to Kanjeng Nabi orang pilihan desain tubuhnya secara lahir seorang lagi bukan secara hakikat ya, seorang lagi ya. Nabi orang yang sempurna, semua tubuhnya nur ya, semua tubuhnya nur. Tapi piye-piye Nabi itu seorang manusia, maka secara lahir diberi desain yang di situ seakan-akan ada bentuk khadus syaitan. Nah, khadus syaitan itu diambil oleh 2 malaikat. Ya, tapi itu saya ulang lagi itu secara zahir, hakikatnya itu tidak ada. Tapi karena Nabi seorang manusia tetap didesain seakan-akan ada khadus syaitan. Lan itu mriki diterangno seperti wasyaqqal malakani sadrahu syarif ladaya wa akhraja minhu alaqatan damawiyah wa azala minhu hadzas syaitan wa azala lan ngilangi sapa al malakani minhu saking nabi hadzas syaitani ing bagian jatah setan wa bisal jilan kelawan salju gosala ngedusi sapa malakani hu ing Kanjeng Nabi. Jadi niki kedah kita iman senajan to orang boleh punya sudut pandang yang beda, ya, punya sudut pandang yang beda. Lan kula bola-bali matur nggih, nak simtud duror itu kelebihannya ning iskun Bronto. Sayyid Ali Al-Habsyi itu enggak percaya peristiwa itu terjadi. Beliau ngendikan ketika 2 malaikat membedah dadane Nabi itu murni menambahkan hikmah. Tidak boleh ada cerita bahwa di situ 2 malaikat mengambil hadus setan karena Nabi enggak pernah didesain punya hadus setan. Cara pikirannya Sayyid Ali Al-Habsyi. Jadi wa ma akhraja minhu saya terus. Jadi saya ulang lagi ya. Cara pikirannya Habib Ali Al-Habsyi itu malaikat mengoperasi Nabi ketika masih di Bani Sa'din atau di Halimati Sa'diyah itu murni mau menambahkan hikmatan wa imanan, tidak mengambil hadus setan karena Nabi tidak pernah didesain punya hadus setan. Tapi kita ya hormat sama Habib Ali Al-Habsyi, tentu beliau orang yang luar biasa. Tapi imam berjanji juga Sayyid ya putune Kanjeng Nabi. Sayyid Arab berjanji ya Sayyid putune Nabi. Beliau lebih sesuai pendapat ahli hadis.
Di Sahih Muslim di beberapa hadis memang diistilahkan seperti itu. Saya ulang lagi ya, bukan hakikat ya, diistilahkan seperti itu bahwa Nabi ya punya hadus setan. Tapi saya ulang lagi, diistilahkan seperti itu. Beda loh ya, itu bukan hakikat apa? Diistilahkan seperti itu. Ya karena Nabi kan tetap manusia. Nisbati misalnya Nabi habis kumpul dengan istrinya ya tetap mandi junub. Meskipun Nabi sebagai nur, harusnya kalau nuruti itu kan nggak perlu mandi karena sudah suci. Ketika beliau wafat ya secara prosedur syariat ya dimandikan. Nggak bisa Bapak Nabi suci terus nggak perlu dimandikan. Nah kalau melihat ini Said berjanji terus beberapa kitab hadis lebih sesuai dengan dhahirus syariah. Makanya kita ya sudah legowo mawon ya, jadi ngikuti Habib Ali ke legowo itu nggak masalah. Semua itu ya madhah ngelem Kanjeng Nabi, ngikuti berjanji ya enggak masalah. Nah sing repot ya kowe ora paham kabeh. Kok bengok maca, semacane grutal-gratul gak paham. Bariku terus mayoran. Mulutan ngono semacane grutal-gradul gak paham, mulai nggo berkat untuk loro. Muga-muga disepuro pangeran, oh. Lah ya macane grodal-gradul ora paham. Bareng mulai nggo berkat loro. Mubaleke mulai entuk sangu. Yo wis. Yes, ngono yo urip alhamdulillah. Jane ku ana perdebatan panjang. Nah, cara Habib Ali Al-Habsyi sing aran Simtuduror, Nabi itu ndak pernah didesain ada alakotan damawiyah sehingga enggak perlu ada proses mengeluarkan hadas setan. Jadi dioperasi yang murni menambahkan nuron wa hikmatan. Itu juga sah, napa? Sah karena memang Nabi khuliqa nuron dari awal desainnya adalah nur. Tapi Sayyid berjanji juga beliau cucu Nabi juga sah. Mergi napa? Cara berpikir beliau piye-piye meskipun Nabi sempurna itu didesain umume wong. Napa? Didesain umume wong. Jadi secara lahir ya ana alakotan damawiyah terus diambil. Dan itu sesuai riwayat-riwayat hadis, memang tek-tek hadis seperti itu. Paham ya? Mengenai temriki di istilah apa? Wa akhraja minhu alaqatan damawiyah wa azala minhu hadas syaitan wa bisalji ghasala ya. Terus kula apa Said berjanji memang semua ulama ya, meyakini Sayyid tentang tulisan-tulisan nggih Sayyid. Tapi yang jelas niku sing penting ditulis ahlul ilmi nggih, sing penting ditulis ahlul ilmi. Nah sing nulis ahlul ilmi kita iman. Dadi aja sampai ke bayangno Nabi kaya umume wong terus kelakuane kaya umume wong mboten ngarah. Umume wong itu desain, hanya desain tubuh. Nah, perilakunya spesial, semua fisiknya nggih bisa. Terus misalnya umume wong maksudnya ya punya wajah, punya dua mata, punya. Tapi coba ngurus Nabi elek kok kowe ora mungkin. Berarti kaya umume wong ora gak pati ganteng ya mboten. Nah, itu tetap spesial apa? Muhammadun basarun lakal basyar. Makanya ya sudah seperti itu. Ya paham ya. Jadi nak cara Habib Ali Al-Habsyi teng Simtuduror dan itu sah ngendikan ya dua malaikat itu sama sekali tidak mengambil hadas syaitan karena itu tidak ada pada tubuh Kanjeng Nabi. Jadi nak cara pikiran Imam berjanji secara lahir, saya ulang lagi bukan secara hakikat no? Secara lahir karena Nabi ditakdir seorang manusia tetap cara zahir ada hadus setan. Kayak Nabi ketika hubungan suami istri ya keceluk junub, maka beliau harus mandi. Ketika wafat ya keceluk wajib dimandikan meskipun sudah suci. Tapi iku kabeh ijro'an li dzahiril ahkam. Paham ya? Ijro'an li dzahiril ahkam. Tapi hakikatnya Nabi tetap nur, ingat ya? Paham ya? Jadi gamane kok umpama kita menangi Nabi ketika wafat kok ngedusi Nabi, tetap kita yakin ngedusi dengan makna dzahirus syariah. Tapi kita sendiri sudah yakin beliau nur sing layah taju ilal husli, tidak butuh tapi secara syariat tentu kita mandikan. Nah, jadi itu pikiran di sinten Imam apa berjanji. Makanya beliau tetap ngendikan apa wa azala minhu hadz syaitan wa bisalji ghasala. Wa mala'ahu niki tasniyah nggih, makanya dikasih alif panjang. Wa mala'a, paham nggih dikasih alif apa? Panjang. Wa mala'a lan ngebai sapa al malakani. Wa mala'a lan ngebai sapa malakani hu ing nabi dikebai hikmatan ing hikmah wa ma'aniya nggih niki fathah ketok mergo apa akhful harokat hikmatan ing hikmah wa ma'aniya lan pira-pira maknawi imaniyatan kang bangsa iman. Kemudian hati itu diisi hikmah dan makna-makna keimanan. Jadi Kanjeng Nabi itu
didesain sedemikian detail sehingga hati ini mau penuh dengan iman. Summa khoto mongko nuli jahit sapa al malakani niki maknane khoto jahit nam khoto yakhitu khaiton mulane bola iku bahasa Arab khaitun mergo alat jahit. Khoto niki berhubung tasniyah napa khoto mongko jahit sapa al malakani ing nabi. Sausé dadane disuwek dijahit